Wel am olygfa ben bore di llun fan hyn ar faes y sioe yn adran y gwertheg. Bob un adran wrth i'n cystadlu, yn gweld y limbs yn y pellter, y gwertheg glas. A dyma ni o'n blaenau ni fan hyn, y gwertheg Dion Cymreig. Ein bryd cynhenid ni wrth gwrs. Y niferoedd mwyaf yn y sioe yn yr adran yma ers aml i flwyddyn, dros 100 o wartheg Dion yn y sioe eleni. Y beirniad Mr Malcolm James o Hendi Gwynar Daf. A mae David Evans o Gwm Fel Mynach gyda fi o hyd. Bachan y limbs wyt ti, ond wyt ti'n gallu gwerthfawrogi gwartheg da o safon yn dwyt ti? O, wrth gwrs ni, ta beth yw'r bryd chi'n gallu gweld y safon sy'n yma. Mae'n braf gweld ein bryd cynhenid ni yn môr niferus yma, yna fe? Ydy, ma fe. Twyd, 100, mae'n glod mawr i'r bryd bod nhw'n gallu denu cynifer yma eleni. A'r Teirw Ifanc sydd yma nawr. Twyd, amrywiaeth o deirw a gweud y gwir fan hyn, does, o ran teip a maint? Odi, unrhyw bryd yn y fe, chi'n cael gwahanol teip a mae pob beirniad a'i deip unan yn y fe. Malcolm yn, dwi'n gwybod bod nabod Malcolm, mae'n feirniad digon profiadol. Wedi bod wrth ysblynydde mawr, fi'n siŵr bydde fe'n gwybod yn iawn beth mae'n edrych am. A'r teulu Jenkins, Geraint Jenkins fyna nawr, Ceri Carane, fe sy'n sgwrsio gyda fe ddoi. Mae'r teulu yma i wraig Eleri efo'r cyffle, mae fe efo'r gwartheg Dion. A mae wedi bod mor gefnogol i'r sioe yma sawl blwyddyn. Odi wedi cefnogi'r sioe ac yn dangos gwartheg o drofid yn y fe. Mae'n gefnogol iawn gyda'r Holsteins a'r gwartheg Dion ac yn neud yn dda iawn dyn nhw. A sioe'r Cardis eleni, oedd Geraint ddim am golli hon? Na, yn sicr. A war y teg iddyn nhw am gefnogi cystal dros y blynyddoedd. Tarw neis iawn efo Geraint fan hyn yn does? Mae tarw neis iawn, mae'n darw modern iawn yn dweud. Mae'n symud yn dda, mae confirmation da iawn dygu, mae'n rhaid gweud. Mae tarw smart iawn dygu. Ddim rhy drwm o asgwr chwaith, mae'n darw da. Ac i ni'n gweld wedyn y beirniad yn ei tynnu nhw mewn i un llinell yn fyna. Ond tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma. Felly gewn ni weld pwy eitha hi yn adran y Teirw Ifanc yn y man. Dowch nôl ato ni. Dion Cymreig sydd o'n blaenau ni'n fan hyn. A'r beirniad dwi'n meddwl wedi dod i benderfyniad Dafydd. Wyt ti'n abod Malcolm y dda iawn wrth gwrs. A dwi'n wedi bod yn hir iawn chwaith o'r y teg. Na di wir, arwydd o feirniad da yn y fe. Fi'n gwybod i deip ac yn clatio arni. A dwi'n meddwl mai Hugh Jones sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Geraint Jenkins, Ceri Carane yn y trydydd safle. Yn agos iawn yn yr teulu Ellis, dwi'n meddwl, yn yr ail safle wedyn. Teithio lawr o ardal Tywyn yn fyna, Ken Ellis o'r teulu. Ond Hugh hefyd wrth gwrs yn gardi ac yn gefnogol tu hwnt i'r sioe mae'r sblynydde. Odi, a sioe lenni'n bwysig gyda fe hefyd wrth gwrs. Ydy, yn union. Ond mae'r beirniad yn cerdded nôl ymlaen unwaith yn rhagor tu ôl i'r Teirw Ifanc yma. Mae'n gret i weld gymaint o Teirw Ifanc yn y dosbarth cyntaf. Dwi'n meddwl bod wedi gweld gymaint o Teirw Ifanc Dion Cymreig mae'r sawl blwyddyn. Na, mae'n tipyn o olygfa yn fi a mae'n braf gweld y cylch yn llawn. Sy'n byd yn wath a dy rhyw un neu ddoi darwn se. Mae'n leddyr llygad. Chos dyna, mae'r beirniad eisiau, ynddo fe? Mae eisiau dosbarthiadau niferus a safon, ynddo fe? Wrth gwrs ni, mae'n dda'r bryd, ynddo fe? A mae'r beirniad yn cerdded o gwmpas unwaith eto, yn pwyso a mesur. Cerdded rhwng y teirw hefyd, jyst i wneud siŵr bod e'n hapus, mae'n edrych ar hyd y llinell. Ond dwi'n meddwl mai dyma fydd y wedi wneud i benderfyniad yn gyda dwi'n meddwl. A fi jyst yn gwneud siŵr falle bod y rhai yn y safle 4-5-6 falle, bod e jyst yn cael rheina'n iawn o bosib. Ie, nid yn unig, mae'n bwysig cael yr un cynta, ni ond mae'n rhaid cofio, mae'n rhaid nes lawr y llinell fyd yn wedi. Os, yn union. Wyt ti wedi beirniadu mewn sioe fel hyn o'r blaen? Dim sioe o'r faint hyn na, dwi wedi gwneud am felly sioe lleol yn fe, a beirniadu ddosbarthiadau ffermwyr ifanc ar rhywbeth o fel un fe, na, dwi ddim wedi... Chos mae yna bwysau mawr, ti'n bod, yn does ar ysgwydder beirniad yma. Dwi wedi beirniadu digon o sioe o ochr arall yr ring, ochr arall y ffens yn fewn. Ie, na'r peth. Mae'n wahanol stori pan mae'r cyfrifoldeb i gyd ar dysgwyddau di. Odi. A mae pawb yn dyfarnu di fyd yn nhw'n Yn union. Ond na, llongyfarchiadau i Hugh a'r teulu.
Mae Hugh yn ddyn emosiynol iawn a bydd ennill fan hyn yn y sioe yn dipyn o beth ac yn golygu gymaint iddo fe. A hithen flwyddyn wrth gwrs. Sioe'r Cardydd sef o Ceredigion yn Sir Nawdd eleni. Ond llongyfarchiadau felly i Hugh Jones a'r teulu'n cipio y wobr gyntaf efo'r Teirw Ifanc Du Cymreig. Dewch nôl ato ni am fwy o gystadlu yng ngadran y gwartheg nes ymlaen.